45, 50, enfin bref, des années de vie commune, vraiment en commun, parfois jusqu'à l'enfermement, depuis la première nuit diépoise. Nous avions aimé tous deux ce petit livre rare, L'île, d'Anne Loris, chez Régine Desforges en 1972, où l'on suit un couple replié sur une relation gentiment masochiste. Des litres de sperme et de sécrétion vaginale, puisque le sexe, c'est comme cela qu'on dit, nous a réunis, soudés, rafistolés, tenus debout. Métaphore, puisque plus souvent couchés. Des dizaines de toiles de toi par mois, de ton corps, dans tous ses états. Ton style, c'est ton cul, c'est ton cul, c'est ton cul. Chanson de Léo Ferré que j'aurais pu signer. Des cassettes vidéo et des films où ta peau qui aime le soleil se donnait à mes yeux qui aiment ta peau. Chaque fois, le désir mouillant toujours présent, les audaces toujours exacerbées. Pendant ces années, des pleurs un peu, des insultes jamais, du mépris impensable. De la complicité toujours, même lorsque j'étais ailleurs, Don Quichotte de l'amour, en quête de mon propre pouvoir de séduire, jamais étanché, jamais rassuré. La mariée n'est jamais assez belle. Ma mère, comme j'ai le sentiment que vous ne m'avez point assez aimé. Il y a 3 milliards et quelques de femmes sur cette terre, et je suis sur cette planète comme un renard dans le poulailler, affolé par le nombre. Il faut que je dise aussi. Des centaines de kilos de linge, le mien, celui des 3 enfants, lavés, étendus, ramassés, repassés, rangés. Des tonnes de légumes épluchés, préparés, offerts chaque jour, inlassablement, des quintaux de merde ramassés, du chien, du chat, des petits, nos petits, ceux des autres aussi, parfois, souvent. Des journées entières de ménage, de cuisine, de jardin. Des tonnes soulevées, du déménagement, des installations. L'incroyable courage féminin qui me laisse pantois. Des heures de veille, discussions interminables, soirées entre amis, enfants malades ou simplement demandant une présence pour s'endormir, des heures de veille, pendant mes insomnies, pour m'écouter calmer mes angoisses, répondre à mes envies, des heures de veille pour le travail salarié, un surmoi en béton, une santé de fer. Mais les varices après la 3e grossesse, mais les dents, mais les cheveux qui, et les yeux que, et les poumons, voilà. Des marches inlassables, avec des enfants dans les bras, sur les hanches, accrochés au bas. Des arts de terre retournés, des fruits engrangés, des allées désherbées, le courage inouï des gens de la terre, l'obstination totale des taureaux, des attaches solides, un dos musculeux, des seins nourriciers, petits, ultra sensibles. Tu passes, en 20 minutes, de la paysanne ibérique à la gitane couverte de strass, prête au repas gourmand et aux folies des corps, crier follement, impérieuse et impériale dans l'amour, une intelligence des chiffres et des ordinateurs, une peur des machines bruyantes, du feu, de l'électricité et des moteurs, le vertige aussi paralysant, un sens profond, terrien, de la maternité, jamais de théorie échevelée, tout à l'intuition, au bon sens, des enfants pataugeant dans la purée, des enfants pleins de rire, retrouvés au matin couchés entre nous deux. Je connais tes peurs, je connais mes élans, mes échappées belles, mes regards qui dérapent sur les belles passantes. Tout cela, comme tout le reste, finira dans le naufrage du temps. Donc, pas de crainte. Tu ne m'as jamais, pendant
toutes ces années opposées, la moindre migraine, la moindre douleur, le moindre bobo, tu n'as jamais été de cette horde d'emmerdeuses aux règles tyranniques, aux grossesses de porcelaine, au pucelage de diamant quand tu as crié. C'est que vraiment, vraiment, je t'avais poussé à bout. Mais un culpa. C'était à refaire, je recommencerai tout, à quelques âneries près. Et j'hésite sur l'orthographe du mot ânerie. Mais il ne faut rien renier au fond. En dépit de l'étymologie, je crois avoir été le plus hystérique des deux. Ce texte, d'ailleurs, participe encore de cette hystérie propre à l'artiste. Car tu as été aussi modèle, secrétaire, harpette, mousse, muse, cantinière, commis, commissionnaire, servante, banquière, garde-fou, garde-malade, diplomate. Et tu as été, en vérité, au sens premier, ma compagne, ma camarade. Jusqu'au moment où, voilà, jusqu'au moment où, cela dit, pour l'éternité, qui je sais n'est pas très longue encore à venir. Je t'aime, voilà, tout simplement. Je t'aime. Et je te demande parfois, souvent,